Nyob zoo tij laug. Koj lub npe hu li cas thiab xeem Hmoob dab tsi os? Yog, hnov lawv hais tias koj ntes tau ob tug nraj no ne, tiag los dag? Kaw rau hauv no los na. Koj ua li cas koj ho ntes tau? Twb yog mus zov pw ces peb mus nrov nrov ces nws cia li ya los ces ya raws yeem teeb los ces peb ntes laib xwb na. Yog, nej pais thaum ntes ntawd ntes puas nyuaj thiab? Ntes kuj tsis nyuaj thiab, tsaus ntuj ces nws ya plaws los ces ncaj ncaj ces tsawv nkaus taw xwb thiab. Nej ho puas xav tias ntes tau yog noj lawm es nws noj noj qhauv lawm es muaj neeg yuav nej ho puas muag thiab? Qhov ntawd mas tsis tau paub, cia yog tias noj cia seb noj seb yuav ua cas, yog tias muaj tus nyiam los kawg yeej tso. Leej twg nyiam, leej twg nyiam no ces ho nug na. Leej twg nyiam no tuaj nug tus tij laug no na, tus tij laug no nyob Naj Kub na. Nyob lub zos Naj Kub na. Nws ntes tau ob tug nraj zoo nkauj tshaj, tam sim no kuv yuav coj nej mus saib na. Tus niam txiv nraj, ib tug poj ib tug laus na, zoo nkauj tshaj plaws, dawb paug xwb. Lawv lub peev xwm yuav mus ntes cov nraj no los yeej tsis yog dog dig kiag li na. Ua ntej yuav ntes tau cov nraj no los yeej tsis yog siv lub sij hawm me me kiag na, thiab yeej tsis yog lam tau lam mus, lam tau lam ntes na. Nraj no yog ib tug ntse tshaj plaws na, tab sis mas lawv lub tswv yim los yeej zoo khua thiaj mus ntes tau tus ciaj ciaj li no los na. Nej kheev kheev pom mas lawv tsuas yog mus tua tau cov tuag xwb yom, tab sis mas tus no yog tus ciaj ciaj kiag na, tus laus dawb paug no na. Ho tus poj no yog tus ib nyuag dub zog no na. Kaus taw ntev tas zog, tus laus no kaus taw dawb paug xwb. Tus no yog laus laus na. Zoo nkauj tshaj plaws. Nyuam qhuav txhom los no tsis tau quaj xwb na. Yog pom tsawg tus ces yeej tua laib tas. Lau nraj no loj npaum lau qaib thaib na.